Kardong Garbinglong and welcome to my YouTube channel Jenu Vlogs donatum and donatum pini a vlogs bangke pini ke January 22 lo nili birthday Jenu Vlogs a birthday and donatum celebration away ningkoi mangge anta celebration bangke pavedalo and nili mo 25 years chogan sinili celebration cepat doipu sita donatum nalitum pan Jenu Vlogs ning klong pen kat do ko be pan choro pajero athe donatum nalitum Instagram lo la so screen lo nalitum thekolong ko yo Instagram lo comment la pen ke men story mention pon nili kat do ko be pan ning something lo choro par pe ko kat do ko be nalitum nang wish pon donatum ning charong pingan lo and ning something lo donatum Jenu Vlogs family tum an pan ning klong pen ning something an lo donatum express tekte dela donatum nasi pini bangke nili importance a video se thanpon ji donatum kecheng si bangke lapen man bangke special nan bangke la kecheng si part bangke importance video lasi donatum importance video pangcheng chengko intro le langing na donatum donatum a video le pangcheng ponang padar ponang nila lasi donatum kecheng si nanglitum nili nang than ponik po laso phone isi penalitum monthly 15 to 20k income meji donatum lasi koson ma ajat ma lagbang ke nili non pachini pon po kecheng ben kijut lang pon tu donatum lasi kecheng si nili las nang than pon dikel laso phone isi nanglitum non nili phanang lang bom phone pe nanglitum 15 to 20k income meji donatum lasi koson si claim nang ji ma labang step by step nili than pon po to tang te step by step le donatum pini bang ke nili najir ding lo YouTube claims tame nalitum na support pon lo la penalitum stame income kang tung polote nili pini la so phone pen monthly 15 to 20k income meji lasi donatum non step bang che than pona kecheng si bang ke nalitum YouTube along phansi nili nang than pon ji athe YouTube lo onchot nili chini ke ase YouTube lo seng than pon po la pen ke entertainment a video ko sonse selam neng ma lai par mai nili than pachini pon thek the sitame vlogging ahin bang sinili bc focus even vlogging ahin long sinili bc nalitum stame ki ongdum ke thek ponlong po nili YouTube channel long lasi donatum non bang ke nili than poning pode lasi kecheng si YouTube long ke step 1 do step 2 do step 3 do di donatum akunar judun thupa makanon lasi kado ko nalitum phalo Jenu family donatum lasi skip reno nalitum phanlo lage lasi nalitum stame monthly 15 to 20k income meje lasi step 1 step 2 step 3 last on thom nalitum chini nangji lasi step 1 bangke 1k subscriber pen 4000 hours watching kilang bang hadi 4000 hours chongning noson isi vlogs long 1 hours to koklo 2 hours lason lasi 1 hours sakali 2 hours sakali 4000 hours lasi nangli tum bangke main focus neng bangke 1k subscriber pen 4000 watching hours ko sonse chepa complain neng mala leke cheng sinang tum focus no lapen step 2 ke lake nangli tum ko anma nangli ko anma vlogs ka upload ko anma la so a content pen lapen advertisement pen la step 2 long bangsi nangli tum Google AdSense bodo la so Google AdSense bangke nangli tum 1k pen 4000 watching hours complete lo pulote step 2 long an bang po step 2 long bangke Google AdSense account cheselam nang po ladak bangke dollars ko an na dollars nang video isi video long chin kam ma la si advertisement ko an si ke doma ladak ang to nang litum la ko an ma hedi nang li kachepa duk alle hedi dollars se ladak nang che thapo la pen ke nang che thap tang et lo pulote bank long hedi nang ko so bank si nang ning ka manili suggestion ang pi ke Axis bank sin suggestion ang pi apen nang litum ko nama do difu non everything a difu Axis bank do dak nang litum dam ignon hala dak account che apply na mo ho dak swift code do nang litum SBI bank ke
bank long dam si means bank mane nan passbook long nang dun de SBI long bangke sitame SS bank long bangke nang dun passbook long swift code po lalo dana to la step 2 lo mang Google Apps and account cheselam nang po cheselam that pen ke hoda si verify nangli tum nangli account phan verify phan hedi mane la income ji phan dollar income ji phan hai la so pan card nang ji pan card chok la pen driving license to samay ni lipidun ke pan card mang sipidun la pan card donang po la de pen ke hola da apply don lo polote amar kan lo 3 days 4 days back process to po mo 4 days 5 days back nang po la ke verify phan hedi la tang lo pote step 3 ke join na lo only just like start long back la chok lo la de pen ke bang within 12 hours back nang jibon la ke alom so chokla tang det po and nangli mane video pe nangli chen kam melo na every video chaplo no chen kam melo lalo ai hormu bangge joy ke kali lang de don tum lasin nang than bangge joy ke los tame akam claim bang han lo don tum nangli tum la 1k pen ke cheng si focus nang ke 1k pen 4000 watching hours pa complete jipan lasi 1k ke ajat pen nangli un po samay la watching hours bang sunkrunti munitum nanglang pi bang la pulang propu ba biko lang proprio bikok pa jujidat po titi me titi lasi content ka selam bang hello main lo content thumbnail je selam pa mekanon la pen ke every videos tame pa meseno anno polote advertisement da automatically advertisement do po sitame nangli tum la 1k pen 4000 watching hours much pa complete non ajat pen tame la pen ke nangli tum phone pen la chok la so phone pen nangli tum 15 to 20k income eji monthly dono to lasi nali tum mane karbi dete kalilo nali tum hindi pen same cheselam non copy man ning ke hang copy language pen sinangli tum ning ke hang mala cheselam hindi pen sinangli vlog cheselam jima mate english pen mate karbi pen ma anything lo just na content pa meseno rata tum phan aning pang samnon lala mane content pa meseno lanwelo dono to lasi mobile si bena chok vlogging claim dono to lala lasi mobile pen koson se vlogs claim ning ma lasta me la previous mo next video long la polong po dono to lasi monthly 15 to 20 ke nang litum income meji la pen ke nang litum 1k pen 4000 watching hours pa complete ji phale body pon lalo nang mithang content nang mithang bang la chapa du kane a months nang da thek puthek the sitami nang dum ko anma content pa me la an lo dono to lasi permission lo pote charging po dono to lasi editing pa mekano lalo la pen editing apps ke copy pc ke nang jima description no pipon pon nili dang ning je pon pelo description on dolab lo la pen thumbnail kaselam nang ji copy apen ma la samen nili pipon la po description no lang pon dono to la pen ge non bange special time non bange special bange ke jutsi la bange la ke thom bot hat earphone nal dum long ponji la bange give away lo dono dum la sikado ko bisame la so video un an sharing non la pen ke la so video m ke nili 10k likes donangji dono dum a hoksi pulo 10k likes donangji la pen ke nang litum la ke thom bot earphone ko masik long jine la ke comment section long dono tum comment long ko mama comment ki jumen nai la hen lo ke long ji dono tum la so la bang thom lo long ji la se bang thom ko matong lucky bone la si dono tum comment bang pa mes ko pi comment ma ni li dak lang la pang ton la si la so give away bang ke contest ki juji ke 5 days ang bong sa kijuji donotum lasi donotum kicheng sinang tum claim naing ke like comment la pen share la so a vlogs bang la so video bang donotum jo la ke thong ko mane longpon pola bang ke thong bot jo donotum lasi donotum is last special bang ke lala la pen kicheng si important video ke nali tum stame monthly 15 to 20k income meji la mobile si pens tame nang litum income meji la siniling than poniklo youtube long pon ji sita nang chepa duk nang ji lan wela la si ki jut si bange la yo bot
earphone nang tum lompon po kumatong long ine nili wang si la so give away kumatong long jine la phansi nil the ne nang tum adung wang si nili vlog chesalam si la so abot earphone ki piji donatum la si nang tum sharing na donatum de and kadog ay sa me ki jutsi ga thank you for nang tum birthday na wish spot nijing samping lo la si nili kecheng importance sa minang thanpon lo 1k and 4000 watching hours chopa complete bhanle lale main focus na lala tang end of the step to step 3 ke automatically nali tum stame lage thekpon po lage na sidon tum never give up un an ke pini la so special video long stame nali tum phan nang than pa chini pon lo mobile sipen nali tum 15 to 20k monthly income ji la sidon tum opinion vlogs bang elan melo la se next ani jetong thuna don tom de la se comment ko mama ki jume la bang ke thom ko malo ne chin la bang thom si long pon po anta comment lo kwan ne a comment ke do nali tom ko an ma comment nang pi la kwan ma ki jume a ki jume nai phan si ne le ki pi pon po la so nong e ke la se don tom never give up they have all the best my Genie family ante opinion vlogs bang elan melo ante